Ruza táki mon dirai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor ador Rohingya báiyain ókkol? Bekkúnore Allaye bála rakók. Hámica te dilor sáte dua. Allar bentaha cúkuriya. Yar baade Rohingya koumor ze báiyainde koumor dorod loiyóre rati dine mehénnot gorór, e báiyaindor beca cúkuriya. Ze kissú hotá hoitó mone hoór clip ekkán lamba óibo, onora etminan sáte fúnodde óile buzí faribá, buzí farodde óile amol gorí faribá, amol gorodde óile incállah añára faidat tákiyum hoitó mone hoór. Ki hotá hoilé, yián to hoddin age social mediar modé bicí group bátor modé fúna zadde, hondilla fúna giyé de, hondilla hoilé, Mogor armiye Rohingya koumore bicí bras gorí mari félaiye, haçi félaiye, siri félaiye, mari félaiye. Héçe ottún ki fúnidde? Moge hoóde, Mogor armiye hoóde Rohingya maiyafuaindóre modot gorér, video gorér, endilla kissú hotá. Ó mor báiyain, ekkán buzíbar kucíc goró. Keén buzíbar kucíc hoilé, te toi hoór honódin miçá no, añáráre master plan loiyóre genocide goráiye de íba foila sátot dóri, 1942 dóri Moge gorí aiyér de. Iínor fisóttu Borma hókumot tíai tonor duara Moge gorí faijjé de. Bormaye sáñt donor duara Bormar 70% hosúri óiye, Mogor 30% óiye de. Kintu Bormaye sáñt no dito Mog honó añárar loi hórai no fare. Ehónor modé Mog foijjonto táki Rohingya koum dec félai di dec bidec sár haró giyói. Tóile Mogottu bol ói giyói, kiyólla bol ói giyói hoilé, Moge Nepalottu, Indiattu, Rampurottu, Bangladecottu, Sri Lankattu, mane Bhutanottu Mog juwan ziín asé híin Arkanor uzu gólor goi, Rekain nenge banaibó buli hoiyóre Mogore Moge dhahai loizar. Rohingya koumor ziín niki nojuwan asé híin baár decor modé duñrai di féler. Ziín apacar maiyafuain bura gura híin asé decor bútore lor horar. Ene tóile yián to hoddin age fúnilam de, maiyafuaindóttu kol goríyore, ziín decor baáre nile goi, ine kol goríyore report lodde hondilla hoi, Alekinor duizon maincé hoóde sáçaiyore hoóde Mogor armi 20-50 zon hoóde sáçai loi giyé hoóde mari félaiye hoóde, edún udún Mog mari félaiye, maiyafuaindór report, maiyafuaindór awaz. Voice call recording goríyore hoçé aní diyé de, social mediat share goijjé de, maiyafuain, ya baf, ya bura, ya gura, endillattu. Bicí fúinni. Ín fúinni fúinni ar fúinni mone hoó. Toi honó hotá no hoó de kiyólla hoilé, nizor koumor tarif ódde hísabe. Há, yiánor modé eddin option yiáno báfa foribó, ze honó sizor negative táile positive táa foribó, yián positive fúinno de negative fán de buzí no faro. Aziya to Alekine sáçai loi zai marer, thík asé, Mogore, ar din de din uggúa hóraf óibo, e din ki goriba, yián juab buzai diya no za. Type. Onora voice recording goríyore ziín social mediar modé share goijjó, ene share gorí baade zettót modé ar motto hóraf okto aiccé, war hodin modé, lorai hodin modé, aijja muzita, hailla uite zita, furu uite zita, torsu uite zita, endilla honó akérittu ze hoçé zagói, ite hoçé zagói de. Ene kiyá dinizon laçir fati de tolo. Te aijja Rohingya koumore public ókkolore kedai loi zaiyóre, mouka faile Moge brais gorér, mouka faile Moge video gorér, tarare balai gorér buli hoói Rohingya koumore ne social media ga gura share gorér. Rohingya koumore Moger armiye ki gorér de, modot gorér. Mouka faile brais gorí mari féler. Te hén halot ma hadi hadi kissú bái ende groundor bútottu clip borodde. Tui hañdódde beçare hoódde ri, kiyólla hañdódde? Zendilla WhatsAppor maiddome zeto kisimor group asé, éçe aññí Aliyekinor dawot no fai, aññí bálar hukum burair lo no fai. Héng hoódde óile híyan ki hók hotá óibo ki misá hotá óibo? Mane, híyanore torji di. Arkanor bútore zo, Arsar báiyainde, decór modé asé de maincóre, Aiyó, tuáñra añárar fúañti milogái, añárar fúañti mustarak kuwot bonogái, tuáñra añárar fúañti sáñt do, Mog Bormare sáñt no do. Tuáñrare Mog Bormaye zulum goríbo, tuáñra híba nizor koum no, tuáñra añárare sáñt do. Din bodin dawot diyat asé, gorónor bútore yó baáre yó, mane. Héçe ottún decóitta maincé ARSAr báiyaindóre uggúa báñra thiañ, uggúa bátor dola hone diyé, hozone diyé. Taakid gorí soósai, bálar húkum diyé né no de, foóñsce né no foóñsce, yiáno taakid gorí soósai, onora telifón gorí, rekording gorí, ene social media share goródde báiyaindóre hoóidde. Ene, tuáñra taakid gorí soósai. Tuáñrare ARSAr báiyainde dhahaiyé né, tuáñrar hítarar fúañti join óibolla dawot diyé né, dawot fúnnila né? No de, hoibó, misá hotá hoibó deri. Zendilla WhatsAppor maiddome Al-Yakin Hók Jomaat íbar fúañti sáñt dogái, yó kessú ítarare modot gorógái. No fúni añára no, aññí héndilla gurufot no táki, aññí lor no fai, héen hoi misá hotá zendilla hoibá, héçe yó héndilla misá hotá. Iín misá hotá hoónor ekká deki, Allar torfóttu Allar húkum iín, Allaye, Allah razi no de añárar loi báiyain. Kiyólla hoóna? Héndilla telifón gorí maiyafuaindóre, yá boinaindóre, baf ókkolóre, maaré cíkai dedde hondilla nize practical hane fúinne de hotá hoóidde báiyain. Hoóde Mog ailé Mogoré yó hóraf no hoiyó, Bormar militari ailé militari yó hóraf no hoiyó, ARSA ailé ARSAre yó hóraf no hoiyó. Zaré zikká fa íkka modot goró. Tuáñra ki goró, eé? Zaré zikká fa íkka modot goró, sáñt do, tuáñrar jan basé fán. Ó rekording goródde mor Rohingya báiyain, Rohingya kóolodde munafek báiyain. Eé? Zará goijjóri din Islam hoóde jinis yián kafer loiyóre honódin Allaye Kuranot hoiyé de Muhammod de no. Honódin kafer tuáñr ki ói no fare? Dustó ói no fare, ítarar loi tuáñrar loi dustí ói no fare. Tuáñrar jan basaibólla kene Mogor sáñt dór kene, Bormar sáñt dór kene, ARSAr sáñt dór mone hoilé, zetúne zikká dhálaiyé híkka diyó, yá ki gorér Moge? Eé, yá notija ki aiccé? Te aziya basai loó na ítarare. Uán de no hoó, na bóle tuáñra jan cúçaiyóre añárar hókkor báiyain fúañti sáñt do. Tuáñra Moge honódin rehám no goríbo, Moge ageyó no goré, ehóno no goré, mumkin no goríbo. Goijjé de sóbut nái, tuáñr hono histori nái. Bormaye no goré, Moge no goré. Tuáñra faille báiyaindór sáñt do, tuáñra sefti loi, tuáñra hono zaga córiyóre, zaga ziyán modde sefti faiba, yían córiyóre aijjó goi. Mane, só-sombotti, don-doulot ín de hono garanti nái Arkanor bútore. Só-sombotti ín añárar báiyaindóre hawal gorí, tuáñra hono zagar modde sefti táizo goi. E mocowara gán diyíla né? Goijjíla né? Ki hoiyó de? Mog ailé Mogoré somadan goró, Bormar militari ailé Bormaré somadan goró, ARSA ailé ARSAre somadan goró. Toi yá zar zar bote te ki gorér? Te to hono miçá nai de hísabe Moge mouka faile ekkuare bras gorí noóile hótom gorí der. Ar zodi hári no farer, fán laile thormo saira aitta gorí inore video banai social media share gorer, añára hoóde Rohingyare modot gorir en hoiyóre. Ki cúndor master plan. Ene, tuáñra zendilla báfor, Moge yó de plan íba loiyó de. Kiyá? Tuáñra zendilla mocowara diyó, Mog ailé Mogoré support goró, militari ailé militari support goró, ARSA ailé ARSAre support goró. Tuáñra zendilla mocowara diyó, tuáñrar loi ítara bortoman endilla gorór. Yián ki Allar hukum bái? Honíkkar gaar bol nái. Mogor zetó majority army beci aiccé, baáttu aiccé, ki aiccé, ze hono militari ók, ARSAr báiyain ók, zar zar bol, tattú to janor ekkán hóuf asé, sefti basibálla ekkán zorurot asé. Toi tará halot ók, te ekka buzí saá deri. Ene, te ham ókke beci aiccé bóli héçe or oinor modde zaf honíkka no mareto. Oin zetó zolibo gum gum, híbar oin niyaibolla de oinottú basibálla beggúne kucíc goré. Ehón ARSAr báiyain de militari bekkín Mogor army beci hísabe bas thaimor uore basai no farer deri. Te kessú lou-lanotor in sefti óibolla bóli nizottú ki gorá foitto? Nizor pozicon loi, nizor sur saman loi ere basa foitto. Híyar baade juwan ín beggín baár mikká niyalai di WhatsAppor maiddome fight gorer, WhatsAppor maiddome de asé hotá de ki gorer, siyasot gorer. Óre maa boin ín basai no farer. Aró mocowara de hondilla, Mog aile Mog loi milo, Borma aile Borma loi milo, ARSA aile ARSA loi milo. Óre apacar gín montú dibo, ói táki bidecóttu tiañ hamai hamai foóñsai dibo, óre Arkanor bútore cóubari tiañ cóubari gorí háibolla, cóubari gorí hái faren né? Tiañe gaa zuran né, jan basan né? Juwan ókkole jan basai fare de. Yián ekkán Allar kudurot, Allar pawar yián. Ene juwan ín baár mikká duñrai de félaiyo. Bura gín, apacar gín óre goijjé guzara hañde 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 se WhatsAppor maiddome ki gorer? Hotá buzar. Ki gorí faror? Kessú gorí faror né no faror? Te ARSAr báiyain de fura decór modde tará giya gorí faribó né? Pablik fottí zonoré basai farer né, zaré basai farer, mon dekké ze forer. Híyan to tará yó basar, tará pablikore basar. Uán no de, Hókkor sáñt do, fúañti milo, ítarar fúañti miliyóre, ítarar fúañti supporter bono, ítarare sáñt do. Só-sombotti loi tarare zeddúr zorurot ói dóre, tor fore tóile añára ki óibo de yían Allaye Kuranot hoiyé de yíanor amol óito de. Ehón ká? Hóde añárar ma haçi félaiye, bóin haçi félaiye, baf haçi félaiye, añí hóde sur gorí de aiccí, ó bazi ókkol keéngoittá eçé RSI yó nái, RSO yó nái, Bormar militari yó nái, Mogé endilla gorér. Toi iín hañdi hañdi kiyólla buzó de bái ain? Tui rasta uán no dekór, honnán? Tor zate honódin tottú zaiyóre eggúa báñra thiañ maiggé né? Agor ottót maiggíl de maiggíl. Ehón ARSAr báinde zaiyóre tuáñrattú eggúa añáráre báñra thiañ de, eggúa bátor dola de, eggúa mager né? Harí loiyé né? Nóolo de óile tuáñra hítarare sáñt dite kiyá tuáñrattú endilla aifé giyói, dhor ói giyói? Mora to foribó, iyó moror. Hámaka mora to foribó, Allaye Kuranot hoiyé de. Mout eddin no eddin asé, hámaka mora foribó, yián hoiyé de, guarantee di de, lekin izzotor mora moro na, cóhidi mora moro na, ze cóhid duniyaittú cóhid ói mori baade, jonnot fai baade, abbar duniyait aibólla bóle arzu goríbo de. Jonnoti ói baade, duniyair mazé abbar aibólla arzu goríbo de. Héndilla cóhidor bák loibólla nosór. Kiyólla iman komzur de, hoóidde endilla mocora dedde. Mog aile Mogor loi milo, Borma aile Bormar loi milo, ARSA aile ARSA loi milo bóle mocora dedde bóle. Aha, Rohingya. Endilla mocora loi, endilla bou afsus loi ere. Keéngorí bái en decór mazé cánti faiba? Zindigi no faiba cánti. No, duiyánot honódin théng di no fare, ekkánot diya foribó. Híyan báce de dhufe, ekkánot do théng. Mane sóir uore do. Allar hukum, Allar nobir torikar do. Zodi héndilla no óite bóli re, Allaye ARSAr báindore aijja 7 bosór, 8 bosór murar bútore endilla gorí hefazot gorí no rakíto. Hítara duwa bái gile Mogor army 50 zonottú duñra fore de, dekó de noni, fúno de noni, dekó zai no de noni. Aijja ki añárar maa boin apacar ókkol guzor guzor hañdi hañdi buzar. Ine boijja ki juanin beggín bidecót dura de bóle. Tuáñra buragin guragin apacar ókkol guzori guzori hañda cúru de, tuáñrare ARSA ye zai zaiyóre hozonor jan basaibo, tarar jan basaibo na, tara tuáñrar jan basaibo, héçe Bárot sorkar ze hone ducmon, e buli Borma, e buli ki nam hoó, Mogor, e buli añárar ARSA-r net der, munafek duyus ókkole de asé, beiman ókkole, Mogore dahá der, koum ikkáttu basibo tara. Hálot okte nizor jan basaibólla ficcé hotá foré to. Bana héçe ARSA yó nái, ARSA yó nái, Bormar militari yó nái, hé hoó request gorí ki táiba né? Hé, nizor jan basibólla, te nizor jan kimoti óibolla, nize powerful bonibólla, duizone 50 zon sára loi zai faribólla, zaga yían no zana. Hín sukké no dekór, hín no fúnor, hínor dawot no for. Añdá boni táiba, náfang boni táiba, októr uore baade zeto moot muúntu aibó de dekíba te guzor guzor hañdiba, social media mazé share goríba. Iín ki ham? Ruáingga koumor notija bicí háraf aiyér de yían honódin hone nizor honíkar honíkka aní faredde no. Iín Allah aijjó razi noódde. Allah razi noódde, Allah naraz de Ruáingga koumor uore. Zedin Ruáingga koumor iman mozbut óibo, halal háibo, hók hotá hoibó, hédin Allah kúd bohút razi óibo, rasta beggín kúlibo, Allaye sóiyi sóiyi rastar modé modot aibó. Modot aiyér de añárar murar bútore báiyaindóre híinoré soó na tuáñra. Aijja ho bosór, hone ettiya der, hone NGO der, hon decé der. E ettiya ettiya Ruáingga koume zin mosada gorí híin loi tará háibolla háibo, hái no faille duror mazé mori zaibo. Tará to Ruáingga koumoré zulum gorí tará no háibo, híin háibolla no zaiye, tará ke Allaré razi goríbolla goillé de talla. Tará niyote nila de, tará diya jan loi, Allar diya jan loi, Allar diya mal loi, tará Allar rastat zaiyóre cóhid óibo de. Nizor koumolla, nizor dinolla. Hítara jonnoti de, hítara cóhid de. Hínor fúañti sáñt dona, hínor musáda sáñt dile, tuáñra jonnoti no ni, decó tuáñrar no ni. Enke buziyóre, dekíyore baade náfang adá boni zagóiya. Manúic endilla bekuf boni zagóiya. Kene Mogor maiyafuain, Mogor army goliyóre laçi dóri, átiyar dóriyóre larái gorí fare dóle. Tuáñra Ruáingga koum, tuáñra to laçi, átiyar no dóro. ARSA mazé luça faní barai do. Tóde tuáñr hefazot óibo, tóde tuáñr iman mozbut óibo, tóde tuáñr dec óibo, tóde tuáñr koum basibo, tuáñr din basibo. Ó Ruáingga báiyain, endilla ken buzar mazé komzur táki giyói. Hítara hoçé, hítara añára hoçé loi fai ze tuaile meçir bútore dólla fa. Tuaile meçir bútore dólla fa. Buijjó né? Hoto cót bosór age cóhid óiyore mori giyé de, híin meçiye no hade, tuaile meçir bútore dólla fa. Hoçé loi fai, híin hoiyóre dade ficcá mari bone de, beggín loi fai, híin eçe asé, tuáñra sáñt no dór de. Mog aile Mogor dóre, Borma aile Bormar dóre, ARSA aile ARSAr dóre, zar zar bote te fal dór de. Honó emmikká, toi sóiyi rasta loi faiba, toi Allar modot faiba, toi din loi faiba, toi woton loi faiba, jan basai fariba. Yián Muhammod Allaye hoiyé de. Acá gorí buzá faijjó, Allah jaza khair gorouk.